Hnub no yog kuv los review ເກັບ ປີ ເວົ້າໄວ ຫ້າສາມ yog ເກັບ ການຕັດພາບໜ້າຈໍເປັນວິດີໂອ yog. Thaum peb feem ntau ntau los mas peb tsuas paub tias yus ແນະນຳ xws yog yus lub xov tooj muaj ບັນຫາ no lub xov tooj ຕິດຂັດ yog, yus ແນະນຳ rau yus tus muaj no yog tus phooj ywg ແກ້ໄຂ rau yus tab sis yus paub tias yus khaws tso thiab mus rau lawv xwb, es yus tsis paub tias yus ສາມາດ thaij tau video yog ແນະນຳ tias nws muaj ບັນຫາ rau qhov no qhov no thiab nws muaj ບັນຫາ rau dab no yom. Tab sis yus tsuas paub tias yus khaws tso ເປັນພາບ xwb. Tab sis hnub no kuv muaj ib ຄລິບ los ແນະນຳ ເກັບ ການຕັດຈໍພາບໜ້າຈໍເປັນວິດີໂອ yom. Nej nkaj yooj yooj yim xwb no, nej nkaj rau qhov ພາບໜ້າຈໍພິເສດ yom, nej nkaj no yom. Ces nej txawj mus saum lub no yom, vim tias kuv twb ua ces nws nyob saum no xwb, lub koob txiav no yom, ການບັນທຶກໜ້າຈໍ yom no xwb. Ces nej txawj no ces nej ສາມາດ ແນະນຳ rau nej cov phooj ywg tau lawm. Nej tsis nyuaj, tsis nyuaj yom. Ces ສາມາດ nkag tau zoo zoo, rau qhov tias vim cas vim nws yeej zoo, nws ບັນທຶກ tau zoo ces nej tsuas ແນະນຳ mus xwb. ນອກຈາກ ntawd nej ua tas no yom, tab sis kuv lub ການບັນທຶກສຽງ ການບັນທຶກໜ້າຈໍ no mas nws rau qhov tias kuv twb nkag lawm ces nws tawm no. Tab sis mas kuv yuav ua ntej thaum ntawd kuv yuav qhia vib thi uas nej nkag mus rau hauv tab kas tab qhaj yus yog ua li cas thiab nej thiaj li nkag siab tau mus rau hauv yom. Rau qhov tias nej, yam hais yus pawj qhov no mas tsis laib tab sis pawj qhov no yog yeej pawj qhov no ib laib thiab tab sis mas nws tsis muaj lub xiam ib yam kuv hais lus no, nws tsis hnov yus lub suab lawm. Tab sis mas nej yuav tsum nkag mus ການຕັ້ງຄ່າ yom, ການຕັ້ງຄ່າ no ces nej nkag mus rau ການພາບໜ້າຈໍພິເສດ yom, nej txawj qhov no ces laib xwb, nej txawj qhov no tas ces, qhov no tas nej nkag ບັນທຶກ rau qhov tias kuv nkag ບັນທຶກ lawm ces nws pom qhov ບັນທຶກ, nej ບັນທຶກ ces nej laib xwb. Tsis nyuaj nyuaj, kuv ua no tsis nyuaj yom, yooj yooj yim xwb no yog nej tiv tas kuv na. Thiab yog tias ib yam xws yog nej ແນະນຳ xws nej ແນະນຳ na, ເກັບ nej xws tias kuv tooj ຕິດບັງຄັບ nws yog xiam los yog li cas ntawd ces nej ແນະນຳ nej tus muaj ແກ້ໄຂ nej kuj yooj yooj yim xwb na, tsis nyuaj yog nej tiv tas kuv na. Nej tiv tas kuv, kuv yuav muaj cov video ເກັບ Vivo Y53 yuav los yog txhua yam xov tooj, kuv yuav qhia txog ເກັບ nej siv ob lub Y los yog nej siv lub Y ສາມາດ mus ກວດຄືນ tau nej tus hlub yog nej tus phooj ywg na yom, yog nej tus hlub nej hlub hlub lawm tab sis nej tsis ntseeg siab yom, nej ສາມາດ ຕິດຕາມ tau lawv na. Nej siv ib lub Y xwb tab sis ສາມາດ ອັບເດດ tau lawv, los yog tias nej ສາມາດ siv lawv tus email coj los khub tau lawv seb lawv muaj qhov muag li cas los yog xws mus nej tooj xiam yom, es nej muaj email nyob ntawd lawm es nej yuav khub li cas nej thiaj paub tias nej tooj nyob li cas nyob rau qhov twg qhov twg na. Thiab kuv yuav qhia vib thi ເກັບ koj siv ob lub Y thiab ob lub Y los yeej laib, koj siv ib lub tab sis koj ສາມາດ ອັບເດດ saib lawv tus npawb los yeej tau, thiab ສາມາດ pauv lub npe los yeej tau. Koj siv ob lub Y los yeej tau. Kuv yuav qhia ntau tsav no yam rau nej, yog yam hais yog nej muaj ໜ້າສົນໃຈ los yog peb yam muaj xav paub yav tom ntej uas yam uas nej tsis tshua ntseeg nej tus hlub yom, ces tiv tas kuv, kuv yuav qhia pab pheej ntawd rau nej, yuav qhia txog ntawd txoj kev yus yuav tiv tas tias li cas li cas thiaj li mus paub txog yus tus hlub los yog yus tus neeg yus hlub hlub cov tshua yus khib khib na ntawd yom, ces kom yus ntseeg siab. Thiab ib yam kuv hais no kuv yeej hais ib yam kuv hais xab phob rau cov tsis tau paub xwb, ho cov twb paub lawm no los ho zam txim thiab. Nej saib los txawm yam hais, txawm kuv twb ແນະນຳ tsis tau, yam hais tsis tau zoo ib yam nej los thov zam txim na. Kuv tsuas hais yam hais las xab nab hais rau cov nyuam qhuav kov xov tooj tshiab xwb lauj, rau qhov tias peb tsis saib leej twg yog tias yus twb kov kov lawm ces yus yeej paub txog tias nws ua li cas li cas lawm ces yus yeej paub tag lawm. Tab sis cov tsis tau kov ces nws yuav paub, nws yuav xav paub tab sis nws tsis paub, nws muaj txoj kev xav tab sis nws ua tsis tau na yom. Ces kuv tsuas hais li no, es nej pab tiv tas kuv thiab pab nyiam subscribe rau kuv yog tias nej ສົນໃຈ na yom, yog nej ສົນໃຈ ເກັບ ການຕັ້ງຄ່າ txhua txhua yam na yom, tias xav has kuv thiab. Tsis tas ntawd kuv yuav qhia txog ເກັບ ntawm nej siv, xab phob yom, nej siv ntawm ib yam nej siv mus nej xav pauv txog ntawm nej lub tooj es yog tias nej siv tus xa nyas yom, nws muaj nyob qhov no yom, nej nkag qhov no na, nej nkag kab no, khaj nws muaj 4G, 3G, 2G yom, nws muaj li no, nej nkag rau qhov no, xws nej siv tus ib los yeej tau, siv tus hav los yeej tau, los yeej tau, siv tus hav npuaj xwb los yeej tau, rau qhov tias xab maim no mas peb siv tus 4G lawm xwb, tab sis 4G mas nyob ntawm qhov toob kas lawm, txhua leej txhua tus ib txoj mas xib cij mas siv nyiaj tas ntau, tab sis mas nws tsis muaj, yog nws ho tsis muaj tias yuav, nws tsis muaj txoj kev paub tias nws yuav ua li cas nws thiaj paub mus pauv txog qhov no yom. Tab sis ib txhia los tias xav siv xib ci xwb tab sis xov tooj nws ho tawm xam ci xwb yuav ua li cas los yog tawm ij xwb lawv xav na tias ub, txoj no yuav nkaus yam yus nyiaj tsis duav yom, yus nyiaj tsis duav ces kov lab nis tej thaum yus yuav tag tiag tiag xub xeem ib yam yus mus deb deb yom, ces nyiaj tshuav yog 70 mes kab npab xwb, tab sis mas thaum ntawd nyiaj tsis duav yus yom, ces saib nej yuav, yus ho tias ub xav muab yus tus net pauv ua tus ij los tus hab los tus xam ci kom xob rub siv yog nyiaj tsis tag los ua tau thiab. Nej nkag kab no mus rau hauv xwb ces yeej tau. Nkag kab no, kab no rau hauv xwb nws tawm no ne, nws twb tawm li no muaj li no no xwb, ces nej yeej nkag siab lawm. Ces rov qab mus li no, tawm no xwb ces nej siv tau pom kati rau kuv tooj mas kuv tsis, tam sim no mas kuv tsis paj net lawm, tsis paj net lawm, kuv ua hauj lwm kuv tsis paj net lawm. Seb kuv neb naj li no thiab yog nej muaj nab xom cai no ces ho tiv tauj kuv los yog sau ntawv rau kuv, yog qhov twg sau kuv ua tsis meej thiab ua tsis tau zoo los nej ho comment rau kuv, yog sau ntawv rau kuv kuv mam li phab nyaj rov qab qhia rau nej kom nej no ho